Þessi appelsínuguli Volkswagen Transporter árgerð 1978 vekur svo sannarlega athygli hvar sem hann kemur. Bíllinn þykir ekki bara sérlega krúttlegur í útliti, heldur eru líka aðeins örfá eintök til af svona húsbílum hér á landi. Ég stoppaður út á götu eða veifaði í mig og gefið merki. Fólk talaði mig þegar að taka bensín eða hitt á þetta sko, þannig maður fær alveg alls konar athygli, teknar myndir á ljósum og þannig. Mér finnst náttúrulega mjög gaman að eiga öðruvísi bíla en aðrir til dæmis. Það er eitthvað við það. Guðni hefur verið forfallinn Volkswagen aðdáandi síðan á unglingsárum, en hann eignaði sína fyrstu bjöllu 14 ára gamall og á orðið ágætis safn af slíkum bílum. Og ástríða hans fyrir bílategundin er mikil, sem sést ekki síst á því að í frítímanum þá gengur Guðni helst ekki öðru en bólum merktum Volkswagen. Byrjað var að framleiða Volkswagen í kringum 1940 vegna í seinni heimsstyrjöldinni fyrir tilstilli nasista og fleiri. Átti að framleiða bíla sem að almenningur réði við að eiga og gera við. Og hann byrjaði á bjöllunni og fleiri tækjum sem eru notuð í hernaði líka. Og þetta urðu mjög vinsæli bílar? Já, þetta eru náttúrulega mjög vinsæli bílar. Ég náttúrulega mistaði, það var náttúrulega til mikið af svona bílum. Það var rétt þegar ég var mjög ungur, þá man ég eftir hellingabjöllum, svo er þetta allt orðið búið sko. Appelsínugula rúgbrauði komst í hendur Guðna síðasta vor, en þá var bíllinn ógangfær. Það var engin vél í honum. Hún var í Reykjavík, bíllinn inn í Eyjafirði og hann hafði staðið úti í nokkur ár númerslaus. Þannig ég tók hann og gerði gangfæran, fékk vélina og fór svo með henni í skoðun, fékk fulla skoðun í fyrstu tilraun í fyrrasumar. Já, bara í maí í fyrra. Og Guðni kom bílnum ekki bara í gegnum skoðun, heldur tók hann líka fram saumavélina og saumaði nýjar gardínur og dúk í stíl, enda lá þá mikið við. Bíllinn þurfti að líta vel út því Guðni hafði fengið spennandi atvinnutækifæri fyrir hann á Snæfellsnesi. Ég fekk atvinnutækifæri fyrir hann og mér bauðst að láta hann leikja á auglýsingu. Hann var ógangfær þá, þannig að ég dreif í því að græja hann svo að hann geti verið tilbúinn fyrir þetta verkefni. Og það gekk bara vel. Hann hefur sést í sjónvarpinu svolítið sko, auglýsingum. Bíllinn hefur bæði birst í auglýsingu fyrir Egils appelsín og í tónlistamyndbandi við lagið á rauðum sandi með hljómsveitinni Ylju. En í myndbandinu keyrir hljómsveitin á húsbílnum og nýtur íslenskra náttúru. En það er ekki nóg með að þessi krúttlegi húsbíll hafi birst á sjónvarpsskjánum því hann á líka hátt í 200 aðdáendur á Facebook. Jú, hann er með aðdáendasíðu á Facebook. Hana fékk ég sem sagt þeir strákarnir gerði mig að stjórnanda sem ég keypti bílinn af. Eftir ég var búinn að koma í gang í fyrravor. Þá fékk ég sem sagt tilbúna Facebook síðu með honum og þar kemur svona annars slagið eitthvað hvað hann er að gera eða hvað er verið að gera fyrir hann eða þannig. Guðni hefur enn ekki farið í ferðalag með fjölskylduna á húsbílnum en þar er svefnpláss fyrir 4 á 2 hæðum auk allra annara nútíma þæginda. Það er ísskápur, eldavél, vaskur, miðstöð. Þannig að þetta á að vera alveg fullkomið til þess að gista í sko. Ég hef ekki prófað að gista í honum ennþá. Það gafst ekki tækifæri til þess í fyrra. En það stendur til að bæta úr því.